Aluu tamassi. Ullumikkut pingasunngornermi decembarip ulluisa aappaani tusagassiortunik katersortitsinissatsinnut tikilluaritsi. Maani peqatigaara nakorsaaneq Henrik L. Hansen. Taannalu peqatigalugu juullip ukiortaallu nalaani angalasussanik suli ikilisitsinissamut suliniutinik aammalu angalasussaagaluartunut ikiorsiissutissatut neqeroorutigisinnaassagut saqqummiutissavagut. Ullumikkut Kalaallit Nunaanni aamma Kalaallit Nunaannut angalasut pillugit nalunaarut nutaaq atuutilerpoq. Henrillu maanna killiffiit pillugit saqqummiussinnginnerani allannguutit naatsumik saqqummiutissavakka. Aammalu ukiortaap kingorna tikittussanut pissutsit saqqummiutissavagut. Tamatuma kingorna tusagassiortut apeqquteqartinnissaannut periarfississavarput. Siullertut siusinnerusukkut tusagassiortunik katersortitsinermi oqaatigineqareersutut juullip ukiortaallu nalaanni tikittussat ikilisarneqarnissaannut misissuisimavugut. Tassani peqqissutsimut innersuussutit pigisagut aammalu inuiaqatigiinni tunillaassuisinnaanermi missiliukkat tunngavigineqarput. Inuppassuit bilitsiminnik aningaasartuutitaqanngitsumik allannguisinnaaneq atoreerpaat. Taakkulu immikkut tamanna pillugu qutsavigerusupparput. Taamatuttaarlu tamassinnut ulluinnarni siunnersuutitsinnik innersuussutitsinnillu malinnittuusunut qujarusuppugut. Taamaattorli angalasussat suli amerlasoorujussuupput. Juullikkunnilu ilaquttanik ikinngutinilu najuerusunneq suli ilarpassuatsinnit annertuvoq. Taamaattumiguna immaqa innersuussuteqaraluartoq suliniuteqaraluartorlu angalasussat maannamut suli amerliartortut. Tamassinnut erseqqissumik oqariartuuteqarpugut: Angalanasi. Tikeraarnissassinnut utaqqigitsi. Angalasussat ikiliartornerannik neriuutigisatsitut maannamut takusaqannginnatta Air Greenland makkuninnga piumasaqarfigivarput. Siullertut decembarip ulluisa 21-anni aamma 22-anni Danmarkimut Danmarkimiillu aallartussat taakkununngalu atatillugu nunatsinni ingerlaqqiffissat taamaatinneqassapput. Taakkununnga taarsiullugu decembarip ulluisa 19-ianni imarpik qulaallugu decembarip 18-ianut aamma 20-anut aallartussanut taarsiullugu ilaaffigineqarsinnaasumik timmisartuussisoqassaaq. Aappaattut angerlarsimaannarnissamut maleruagassat atuuttut atorlugit juullisiornissaq qulakkeerniarlugu maanna decembarip ulluisa 20-anni tikittussanut mattussisoqassaaq. Pingajuattut tamanna ajornakusoorsinnaasoq tamatta ilisimavarput. Taamaattumillu ullumikkumiit januaarip 17-iata tungaanut tikillugu bilitsinik tamanik tamakkiisumik utertissinnaaneq ammaanneqarpoq. Sisamaattut suliniutit taakku suli iluatsinngippata siornatigut takoriikkatsitut amerlassutsinik killiliisariaqalersinnaavugut. Nunarsuaq tamakkerlugu angalannginnissaq innersuussutigineqarpoq kaammattuutigineqarlunilu. Periarfissaq maanna atorlugu bilitsisi allanngortinniarisigit. imaluunniit utertinniarisigit. Aammalu angalanissarsi kinguartinniarisiuk. Tamatta sumiikkaluaruttaluunniit naapeqatigiissinnaalernissatsinnut assut qilanaarpugut. Kisiannili tamanna maanna piffissaanngilaq. Ilaqarpugullu Danmarkiminngaanneersunik angerlarnissaminnut neriuutigisatsinnik. Taakkuuppullu ukiukinnerit, assersuutigalugu efterskolertut. Pingaaruteqarporli ilaqutariit angerlarsimaannarnissamut maleruagassat tassani malissagaat. Taava nalunaarummut ullumikkumiit atuutilersumut oqaaseqalaassuunga. Naalakkersuisut Kalaallit Nunaanni aamma Kalaallit Nunaannut angalasunut nalunaarut nutaaq akuereqqammerpaat. Tassani allannguutit eqqumaffigisassat taakkartulaassavakka. Tassani eqqaaneqarpoq inuit amerlanerusut nalunaarummut ilaatinneqalernerat. Nalunaarummi ilaasut allat umiarsualivikkut tikittut aamma ilanngunneqarput. Tamanna isumaqarpoq inuttat aamma nalunaarummi ilanngunneqartut. Umiarsuaq ulluni kingullerni 14-ini nunani allani Danmarkimi Savalimmiuniluunniit umiarsualivinni tulaqqasimappata imaluunniit sumiiffinniit taakkunannga ilaasunit ikiffigineqarsimappata. Qanermut kiinamulluunniit assiaquteqarnissat aamma piumasaqaat ilanngunneqarpoq ersarissarneqarluni nalunaarummi nutaami. Tassani siunissami covid-19-imik tunillatsissimanngitsutut nalunaarsortissimagaanni imaluunniit nunatsinnut tikinnermiit ullut 14-it sinnerlugit covid-19-imik ersiuteqannginnissap tungaanut tikittut piffinni assigiinngitsuni qanermut imaluunniit kiinamut assiaquteqassapput. Kiinamut assiaquteqarnissamut nassuiaat aamma allanngortinneqarpoq. Tamakku tamaasa nittartakkami versuit pingasut .nun.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Taava maanna Henrik, Kalaallit Nunaanni corona pillugu pissutsinik oqaluttualaassooq. Henrik, takanna. Tak for det. Ja, der er heldigvis Nunatsinni suli takkuteqqinnikuunngilaq qujanartumik. Tassa misissuisitsinerit tamarmik suli angallapput. Kisianni piffissami aggersumi angallattut tassani ernumanartortaqarput. Tassami angallattut tamarmik massakkut Danmarkiminngaanniit tikittartuummata. Aamma angallanneq annertuvoq, aammalu kikkut tamarmik naatsorsuutigivaat juulli ukiortaallu akornanni angalanissartik. Soorunami isiginniassavarput qanoq amerlatigisut taamatut angalanniarnersut. Aammalu nunatsinninngaanniit avammut angalanissaminnut qanoq pilersaartut amerlatiginersut. 2500 angalanniarlutik pilersaaruteqarput. Annikinnerusut juullertinnagu tikittussat amerlassuseqarput. Kisiannili tamaasa katillugit 4000-it katillugit Danmarkip Kalaallit Nunaata akornanni angalaniarput. Taava naatsorsuugisoqarsinnaalerpoq qanoq taakkunanik tunillatsissinnaanerat Danmarkimiitillutik. Tassa naatsorsuigutta nalunngikkutsigit Danmarkimi qanoq tunillatsinnissamut ulorianartorsiorneq annertutiginersoq. Taava naatsorsuutigineqarsinnaavoq taakkunanik angalasunik qanoq procentii, qassit procentii tunillitseriataarsinnaanerat. Taamaasillunilu angalareerlutik nunatsinnut uterunik tunillatsissimasoqarnissaa naatsorsuutigineqarsinnaalluni. Tassani imatut inissisimalerpugut, ernumatsigalugu taama amerlatigisunik nunatsinnut tunillatsissimasunnik utertoqassappat. Tusaajunnaarpara suut pinerpoq. Tassa taamatut amerlatigisunik tikittoqassappat tunillatsissimasunik. Tamannalu maannamut angusatsinni innarliisinnaanera tassani pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Taamaammallu oqarpugut arlaatigut misiliisariaqarpugut angalasussat amerlassusaat annikillisittariaqarparput ajuvissumik kinguneqassanngippat. Qujanaq. Hennarimut qujariarluta taava tusagassiortunut apeqquteqartoqassagunik maanna periarfissaavoq. Takanna. Katrine. Maria. Taava imaappoq taamaallaat decembari 21, 22-anilu angalasussat allanngortinneqassappat imaluunniit qanorpiaruna paasisarialik? Imatut paasineqassooq ullut taakku pilersaarut malillugu angalasussaraluit taamaatinneqassapput. Taakkunanilu ulluni angalasussat piffissamut allamut inissinneqassapput nammineerlutik bilitsit pigisartik utertinnianngikkunikku allanngortilluguluunniit. Kisianni pilersaarut malillugu 21-ani 22-anilu angalasussat taamaatinneqarput. Ilanngullugu apeqquterusunnarpoq nakorsaanerup oqarneratut angalasussat ikiliartornatik amerliartorput. Taava Air Greenlandi iliuuseqartinniarparsi. Kisianni angalasussat allannguuteqanngippata taava qanoq iliortoqassava? Juullikkunni allatut misissortinnissaq eqqarsaatigalugit qanoq arlaatigut pilersaarusiortoqarpa? Tassa saqqummiigama oqartunga soorlu amerlassusit taakkua angalasussat ikiliartunngippata allatigut periarfissaqarpugut. Tassa sukaterineq ima paasillugu tikittartussat ikilisinneqarsinnaapput. Kisianniliuna tassunga peqqunata massakkut Air Greenland suleqatigalugu piumasaqaateqartugut inuiaqatigiit bilitseqarsimasut massakkut utertitsinissaminnik periarfissinneqarput maanna. Allanik apeqquteqartoqassanngikkuni taamaalilluta ullormut Merete apeqqutissaqarpoq, aap. Ja, altså jeg prøver på at finde ud af, hvordan det vil nedbringe antallet af rejsende, at man dropper de to afgange den 18. og 20. og så indsætter et andet fly den 19. Altså betyder det ikke bare, at de så rejser på nogle andre dage, eller regner I med, at det rent faktisk betyder, at de så aflyser, fordi at dagene ikke passer dem, eller hvordan er tankerne bag det? Tassa imatut sunniuteqartussaavoq aamma massakkut periarfissaq una ammaassineruvoq bilitsimik utertissinnaanngitsumik siornatigut massakkut utertitsinissamut periarfissiivugut. Aamma oqariartuutigivarput ersarilluinnartumik angalanasi tikeraarnasi. Taamaammat naatsorsuutigivarput angalanissat taakkua ullut mattunneqartut pisariaqavitsillugu angalassagaluarpata taava 19-ianni aamma periarfissaasoq assersuutigalugu. Taamaalilluni aamma qulakkeerinnissinnaasuugut juullertinnagu misissorteqqinnerit taakkua ingerlanneqarsinnaasut. Taamaalillutik aamma inuiaqatigiit tamakkiisumik isigissagitsigu toqqissisimallutik juullisiaqatigiissinnaanissaat. Hinnaaq ilassutissaqarani takanna. Nej, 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 det er jo Anna oqarneratut ippoq tassa soorlu misissorteqqinnissaq juullertinnagu isumagineeqassappat taava taamatut iliuuseqartoqartariaqarpoq maannamut oqaatigineqartut malillugit. Taava Maria, Mariat apeqquteqaqqissuuttut tulliani. Una oqaatigigaluarput ilaa massakkut periarfissiivusi aakunnani taamatut. Taamaaliornikkut angalasussat. Ullut allamut nuutsinneqartussat. Killilersuineq eqqukkusunnginnassiuk. Kisianni qanorpiaruna pisoqarpat killilersuineq aallarteqqinneqassasoq. Tassa kisitsisit ineriartornerlu ullormiit ullormut qanimut malinnaavigiuarparput. Taamaammat aamma piareersimavugut allatigut iliuuseqaqqinnissatsinnut. Kisiannili massakkut taamatut isikkoqartillugu inuiaqatigiinni apuupparput. Ajoraluartumillu aamma immaqa oqaatigisariaqarparput takusinnaagatsigit angalasussani taakkunannga. Suli amerlasoorujussuusut maani nunaqartut atorfilittat assigisaallu angalanissaminnut Danmarkimut siunnerfeqartut juullisioriartorniarlutik ukiutoqarsioriartorniarlutillu. Taakkuuppullu inuit aarleriginerpaarpaasarput nunatsinnut uteqqikkunik tunillatsissimappatalu annertuumik tunillaasuineq ingerlanneqarsinnaanerani. Taamaammat sakkortuumik Sulisitsisut aamma aqqutigalugit innersuussutit uku piumasaqaatillu malinneqarnissaat kaammattuutigineqarpoq sakkortuumik. Ja, Merete. Det er lidt i samme boldgade i forhold til, I skriver her i punkt 5, at Aallappusi immikkoortoq femmimi. Hvornår regner I med at tjekke op på Qaqugu naatsorsuutigisinnaavisiuk taamatut immikkoortitersinnaassavisiuk? Taanna uanga akilaariarlugu aamma Henrik oqaaseqartilaassavara tassunga tunngatillugu. Kisianni tassa nalunngilarput oqimaaqatigiissumik aalajangiineq ajornakusoortorujussuusinnaasoq. Taamatut suli sakkortunerusumik pisortatigoortumik killilersuilissagaluarutta ajoraluartumik aamma ulluinnarni inuiaqatigiinni kiffartuussinissatsinnut kalluaasussaavugut annertoorujussuarmik. Taamaammat taanna pinaveersaarniarlugu uku inuinnaat innuttaasut angalanissaat sakkortuumik kaammattuuteqarfigigipput angalaqqunagit. Pissutigalugu assersuutigalugu peqqinnissaqarfinni sulisunit pisariaqartitatsinnik taava aamma mattussinerit ukua assigisaallu pingaarnersiuinitsinni sunniuteqartussaammata. Taava Henrik aamma ilassuteqartilaassavara tassunga attuumassuteqarami suleriuseq maannamut qanoq ingerlanneqassanersoq kisitsisinnaat misissuinerit. Ja. Aap. Anna oqarneratut isiginiartorujussuuarput nunatsinni avammut angalaniartut. Tassa isumaqaratta taakkua ernumanarnerpaajusut tunillatsissimagunik nunatsinni tunillaassuilernissaa ernumagineqarluni. Tassa Danmarkimi juullisioriarlutik nunatsinnut uterpata tassa taakkua unamminartuunertut isigivagut ukiup nutaap aallartinnerata nalaani. Taamaammallu isiginiartorujussuuagut taakkua uternissaat amerlassusaallu isiginiarparput. Aammalu angalanissaminnik allatigut annaasaqannginnissaat aningaasatigut ammaaffigivarput utertitsisinnaasut. Qanoq annertutigisumik killiliinissaat taanna qanoq annertutigissanersoq ilisimanngilarput, soorunami naluarput. Kisiannili tamarmik ilisimasallit oqariartuutigivaat ernumanartorujussuusoq juullikkunni ukiortaamilu Ilaqutariinni najorerusunni taanna ajornartorsiutinngortorujussuusinnaasoq nappaammut tunngatillugu. Taamaalilluta apeqquteqartussat kingulleq apeqquteqareermat naggasiinnialissuugut. Una tikikkusulaarpara immaqaluunniit ersarissalaarusuppaat naggataatigut. Angerlarsimaannartut massakkut tikerartut nalunaarut malillugu qanermut assiaquteqartussaasut, tassa imaappoq aamma pisariaqavissumik niuerniagassaqarpata aamma qanermut assiaquteqarnissaannik piumasaqaatitaqarmat. Taamatullu siornatigut mittarfinnut kisimi killissariteqartumik qanermut assiaquteqartarneq eqqarsaatigalugu maanna aamma angerlamut apuunnissamut qanermut assiaquteqarnissamik piumasaqaatitaqarmat. Taamaalilluta sapaatip akunnera naanissaanut kissaallusi tamassi najuuttusi tusarnaartusillu isiginnaartusi qutsavigissavatsigit. Nutaarsiassanik allanik corona pillugu peqaleriarutta tutsiuteqqikkumaarpugut. Ajunnginniarisi. Qujanarlu.